Merhabalar, Serkan Hacıoğlu ben. Yukarıdan Bak.com için sizi yine güzel bir bungalova getirdim. İzole bahçe. Kapıyı kapatıyorsunuz ve tamamen size ait bir alan. Barbekümüz burada. Burada da keyifli bir mangal yakılır. Şezlonglar, salıncak burada. Havuzumuz burada. Soğuk bir mevsimde geliyorsanız ısıtmalı havuz. Ve evinizde burada. Tabii ki jacuzzi keyfi sizler için düşünülmüş. Hemen bahçede jacuzzi. Havuza girdiniz. Soğuk bir mevsimden bahsediyorum. Jacuzziye girdiniz. Hemen kapı açık. Buradan evinize, bungalova geçiş yapabiliyorsunuz. Girdiniz, geniş yaşam alanı. Akıllı TV'niz. Donanımlı mutfak. Yani bardaktan çatala kadar her şey var. Bakın. Kahve makineniz burada, çay makineniz burada, ikili ocak, bardaklarınız burada ve pırıl pırıl tertemiz bir banyo. Havlular burada. Havuz için farklı havlu kullanıyorsunuz, banyo için yine farklı havlular hazırlanmış sizler için. Ve burada teknoloji harikası, doğalgazlı çalışan şömine. Bu arada ciddi ısıtıyor burayı. Ayarlıyorsunuz keyfinize göre ve konforlu 2 tane de koltuk önünde. Buradan yukarı tırmandınız. Ve yatağınız hemen burada. Evet, üçgen yapının altında. Hemen burada klima da var. Ve farklı bir açıdan yine bu keyifli evi sizlere gösteriyorum. Evet, bu güzel bungalovdan bu kadardı.